Hoilam onorár loiyóre As-Sunan wal Mubtadaat kitabottún tokriban Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor, Allar nobi alaihis salatu wassalam hodún ahkam ókkol boyan diyé de, hér bútore sójidar hálot maze héddur foijjonto foóñsilam. Toi héddur maze kitab walaye ekkán masala zikir goijjé, te híyan añárálla bóli ere zorurot bóli ere buzír. Masala yían óilde, tikka sára ya uidda matá nomás foron. Tolla yían añára zorurot bóli ere buzír, yíanor hákikot hoddúr. Tikka sára nomás foillé hono nomásor maze dakor né? Ar tikka loiyóre foribálla bóli ere hono hádis wagairar maze Allar nobir torfóttu amor ókkol aiccé né? Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nomásor babote de bout dhilla, bout hókum ókkol boyan diyé. Te hér bútore hono masala yían zikir asé né? وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muhtaram muazzaz musolman báiyain, ar murubbi ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, bekkúnor age Allahu Rabbul Alaminor cúkur gorir, hamdu wa sana gorir, ze Allah subhanahu wa taala añáráre hámica meherbani gorar maze asé, rahám gorar maze asé, házinna binna neemot ókkol dháli diyar maze asé, subhanahu wa taala. Ze woktor maze añára Allahu Rabbul Alaminor hók ókkol ada no gorir, Allahu Rabbul Alaminor neemotor cúkur ókkol zendilla gora fore endilla no gorir, Allah subhanahu wa taalar ebadot zendilla goriyóre goron asé, ziyanolla buli añáráre banaiye endilla no gorir. Ere aró Allah subhanahu wa taalar naformani gorí, kintu Allah subhanahu wa taala añáráre rahám gorar maze asé, diyar maze asé, honodin bon no gore, honodin tuli no fela. Allah subhanahu wa taalar neemotor cúkur goríballa buli ere toufik douk. Allah subhanahu wa taalar ebadot kama hók goríballa buli Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik douk. Allar hamdu wa sana cúkur goronor baade Allar Rosul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziba afdalul anbiyai wal mursalin, ziba khatamul anbiyai wal mursalin, ziba as-sadiqul amin Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam, ziballa buli ere Allahu Rabbul Alamine mumin morot fuain maiyafuainore Allah amor goijje de salat adde salam goríballa. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah endilla añáráre amor goijje, etolla añáráttu Allah nobilla buli durud corif fora fore, durud corif foronor ebadot. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yar baade aijja Rajabor macor 28 tarikor din hótom óiye, 29 tarikor raitor maze Allah subhanahu wa taala, mane 28 na? Allah subhanahu wa taala, há? Há? Aijja 27 hótom óiye de na? Aijja. Ó, gelde raitte beci zahma óiye de, macállah, ham soille héramor de. 28 tarikor raitor dinor ahéri, 28 tarikor raitor muntu Allah subhanahu wa taala añára gunagar hodún Allar bonda ókkolore Makka Corifot ziyan Jabal Sharashif, Jabal Sharashif Allah subhanahu wa taala uggwá imani mojlisor maze Allah buwa goraiye. Zetarare Allah subhanahu wa taala buwa goraiye, ítarar bútore hondilla hondilla hajot ókkol asé de Allah subhanahu wa taala bekkúnun behétor zane. Toi zar bútore ziyan asé Allah subhanahu wa taala behétor zane de, kintu zalla buliyóre ziyan Allah subhanahu wa taala héndilla zane de, kintu Allah subhanahu wa taala biyaram asé de ítarar biyaramore Allah ye cefa gorouk. Héndilla bout ferecani ókkol asé de, ferecanire Allah subhanahu wa taala raham gorouk. Héndilla bout bura ókkol asé, Allah subhanahu wa taala ítarare iman nosib loiyóre Allah subhanahu wa taala duniyaittú Allah ye de asé bidai douk. Héndilla Allah subhanahu wa taala bout zonor fuain cuain, gór duar, egana guccí Allar naformani mubtala asé, ítarare Allah ye dinore muhabbot goríbolla buliyóre toufik douk. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. وبعد. Yar baade gelde dorsor maze ze niki hotá hoilam onorar loiyóre As-Sunan wal Mubtadaat kitabottún, tokriban Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor, Allar nobi alaihis salatu wassalam hodún ahkam ókkol boyan diye de, hér bútore sójidar halotor maze héddur foijjonto foóñsilam. Toi hédduror maze kitab walaye ekkán masala zikir goijje, te yián añáralla buliyóre zorurot buliyóre buzir. Masala yián óilde, tikka sára ya uidda matá nomás foron. Tolla yián añára zorurot buliyóre buzir, yiánor hákikot hoddúr? Tikka sára nomás foille hono nomásor maze dakor né? Ar tikka loiyóre foribólla buliyóre hono hádis wagairar maze Allar nobir torfóttu amor ókkol aiccé né? Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nomásor babote de bout dhoilla, bout hókum ókkol boyan diye. Te hér bútore hono masala yián zikir asé né? Te kitab wala beci cúndor zikir goijje. Hóde añára musolman ókkole baza motta ekkán yián hono masala foijjonto no, yián loiyóre añára théla théli diyóre, endilla de asé kena lari dóra dóri héddur foóñsi goi. Asolor maze e masala yiánor hono dam udda nai de, héndilla hodún masail ókkol asé, ziyánor zoriya báiyaindor bútore, dustó ahbabor bútore, koumor bútore fasador ekkán surot boni zagói. Te masala yián zikir gorí baiyo. Toi zettór maze héndilla tóile masala yián uidda matá de ar matáre gúriyóre nomás foron yiánor babote baza zagar maze héndilla ó, onora deikkó yó. Toi baaz mosjid ókkolor maze endilla yó gore, uidda matá zodi uggwá manúic foila hataror maze tíyaile, murubbi ókkole tarattú yián fosón no lage de manúic ibare lamai di fare, ficcá théli di fare, hono icára gorí fare, hono dhili fare, agar hataror maze endilla. Ar baaz manúic héndilla tikka no lode ítara tikka loibolla buliyóre, baaz mosjidor maze tikka hodún alok goríyore, ere de héndilla deha za. Ar baaz manúic uidda matá táke, ítara nomásor maze golile, zebor maze hono mondil tondil tákile yián tuliyóre. Tóile masala yián hámaha zananor zorurot. Zodi Allar dinor maze héndilla yiánor babote hókum ahkam ól tákile eddur ahammiyot, tóile yián jinis ahammiyot fadde tolla baaz murubbi ókkole tikka hodún aniyóre aijjé de, kiyólla iba lok. Te ar baaz manúic uidda matá táke de ítara nomásor októr maze mondil nelaiyóre findedde, tóile buzedde yián ekkán beci muhim ciz, etolla buli endilla gorer. Te kitab wala lekíte saádde, hoódde ki, Allah subhanahu wa taala añárare héndilla ham ókkolor maze barbar Kuranor uzu, hádisor uzu ruju óito hoór. Tuáñra Kuran hádisor maze hín tuwaiso, Kuran hádisor maze zodi tuáñra zendilla ahammiyot diye héndilla diye de óile, ahlan wa sahlan, marhaba. Ar zodi ahammiyot no de de óile, híyan loiyóre añára tanatani diyóre, thélathéli diyóre, híyan añárar dilor bútore hodún endilla hósara kiyólla zoma goittám. Yar baade iba hotá cúru gorédde ki, hóde fura ummot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ummotor ijma de, zedún nobir ummot asé, fura ummotor ijma de ki, matá hoó de íba fordar bútore no de. Matá honó morotfuaindor matá honó forda né? Fordar bútore no íba. ولم يقل أحد في مشارق الأرض ومغاربها ببطلان صلاة حاسر الرأس. Hoó de duniyair fukar de fosim, kitab ot likké de, añí hoó de uttor de doin, bekkúlla sair gorí duri sailé, honó kitabor maze honó aleme yián likké de nái, uidda matá nomás foillé íba nomás no óibo de. Hénna nái. بل أوجبوا الصلاة على العاري الذي لم يجد. Bol, din Islamor maze Allaye eddúr wajib goijjé de ki, ze honó uggwá manúic híbar ze forda gorá foré de zaga asé, corom zaga, híin gúribolla zodi íbattú hoor no táke de óile, tóile zendilla asé íbattú, woktór maze héndilla nomás adai gorá foribó, héndilla wajib. Héndilla óile Allah subhanahu wa taala arekkán hálot kitab ola zikir gorér de ki, hoó de Allar hós goittó aiyé de hujjaj ókkol morotfuain. Ze hujjaj ókkol hójor maze aiyé, ítara uidda matá tákonnan Allattú fosón. One en no né? Onora háji ókkol dekké de no né? يكشف الرأس. Te ehramor woktór maze matáre gúron mana, ممنوع من محظورات الإحرام. Tóile hój hoó de yián beci dhoóñr ebadot. Mokka hoó de yián beci dhoóñr zaga. Toi héndilla dhoóñr ebadot loiyóre, dhoóñr zagar maze aiyóre, héndilla uidda matá ebadot yián adai gorédde, tóile yiánor honó wajá asé? Añárattú kiyólla uidda matá gólile éilla, añárar uore éilla ói zagói. Yar baade zikir gorédde ki, كل الأحاديث الواردة في العمائم. Amaim mani jame imama, fori. Forir babote ze hádis ókkol aiccé, baaz manúic ókkole boyan goré, baaz manúic ókkole forire sunnot buli buziyóre, nomazor maze héndilla fori diyóre, fora foré de héndilla buziyóre fori estemal goré. Bol baaz decor maze fori no loiyóre imame imamoti gorí no faribó. Íbattú hámaká oinno hálotor maze zeén óibo, ei nomazor woktór maze fori uggwá bañdá foré. Toi fori bañdíbolla buliyóre nomazor woktór maze héndilla Allar nobiye zedún ahadis ókkol asé, honó uggwá sóhi hadisor maze sabut nái. Tar baujud maincór bútore héndilla ói giyé goi. Hodún hádis ókkol rewayat goré, hóde fori loiyóre ekkán nomaz foille fori sára 25cán foijjé fán héndilla suwab. Toi maincé zetará hádisore mafi no fare, hádis sóhi né, gair sóhi né, iín buzí no fare, ítara hádis íba loiyóre hóde añár ekkán nomaz zodi 25 nomazor dilla óile añí fori findílam né ki, héndilla hoiyóre findí. Te ezzone findar deha deha arezzone findi felar, endilla ustad ókkole findi findi, cagirid ókkole findi felar, imame findi findi, muktadi ókkole findi felar. Ar uggwá hádisor maze aiccé de ki, hóde fori loiyóre zodi uggwá juma foro, 70 juma foijjé fán fori sára. مكذوب على النبي صلى الله عليه وسلم, kitab ot lekí de hóde íba nobir name zutha hádis. E hotálla ar uggwá hádisor maze hóde onoráre masala zahir gorí cúndor gorí eri dibo hádis íbaye. Hádis íba, ما ورد عن عمرو بن سلمة رضي الله عنه قال, Amr ibn Salamaye, íba uggwá sahabi, íba uggwá hádis wakiya ekkán rewayat gorír. Hóde لما كانت وقعة الفتح, Ettór maze Makka Córifore Allah subhanahu wa taala, Makka Córif, Makkatul Mukarrama, خير البقاع في الأرض، أفضل البقاع Makka zamin. Allar nobi kerim sallallahu alaihi wasallam Modina, Makkattú neile diya, ki hoiyóre neille? Makka zamin, yián afzol zamin, yián nobi hoiyóre neille. Aijja musolman hodúne hoódde na, Modina Makkattú baró afzol, héndilla hoó. Modina honódin Makkattú baró afzol ói no faribó, abadan. Makka awwal, Makka azam, Makkar maze Beitullah asé. Toi zettór maze e Makkar maze Beitullah asé, ze Makkar maze kuffar ókkole, mucirikin ókkole cirik goijjé, murti ókkol eçe joma goijjé, zeén onorá zainno, 360 bútore bar kule Makkar, Heromor, Allar góror sairó dhákottú bútore bar kule 360 murti accíl. Te iínoré sáf goríbolla nobi sail de no fare de, 8, 10 bosór foijjonto, ahér anza Makkattú neile zagói foijjé, baade Allaye 8 bosór baade nobire ammatta Makka aniyóre Makkare sáf goijjé. Ibáre hoó de fath, al-fathul kabir, إنا فتحنا لك فتحا مبينا. إذا جاء نصر الله والفتح hoódde, e foteh íba. Kiyólla, zedún dure dare mushrikin, Buddhist akida maze accíl, Mokka wala ítarar akida Buddhist akida. Ze ar onora Mok deikké de Mokar akida ze, hítarar akida accíl. Te zedún Buddhist akidar maze manúic ókkol asé, hítara Mokkar uzu sai asé. Mokka zedin eri di félaibo akida íba, hítara eri di félaibo. Te Allah subhanahu wa taala 8 hijrir maze zettót maze Mokkare Allah ye saf gori félaiye, قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Hóde aijja hók aiccé, batil giyé goi, batil illa zagói, batil táki no fare. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah ye basharot diyé de, إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون. Mokka zettót maze dhuli giyé goi kaferor doulotottú, toi manúic ókkol dol dol, dhai dhai, jomat jomat din Islame gola cúru di. في دين الله أفواجا. E woktot Foteh Mokkar maze بادر كل قوم, hár koum Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor hañse aiyér, koumor murubbi asé, murubbi aiyére, "Ya Rosulullah, añáráre kobul gorí no, añára Islam ainní." Endilla hár koume soddar ókkol Nobir hañse di feçar. Sahabi nam hoilam diba honna? Amru ibne Salamata radiyallahu anhu, íbaye hóde íbar bafore íbar koume soddar banaiyére di feçai. فلما قدم قال: جئتكم من عند النبي صلى الله عليه وسلم حقا. Toi zettót maze íba Nobir hañse aiccé, Nobi alaihissalatu wassalam íbare din Islamor cíkka diyé, koumore zaiyóre hoódde, "Mui tuáñráre hók Nobir torfóttu aiccóm de, صلوا صلاة كذا وكذا وكذا." Hóde Nobi more hoiyé de eçé, hóde Allar dinor maze din ar raitor bútore, 24 góntar bútore nomaz mukarrar asé de fañs foroz, ín foribólla hoiyé. فإذا حضرت الصلاة, hóde zettót maze nomazor wokto aiyé, فليؤذن أحدكم, muazzinottú azan diya fore, musolman ókkolor nicána. الأذان شعار الإسلام, azan dibo. وليؤمكم أكثركم قرآنا, hóde zibáttu Kuran beci asé, zibá beci Kuran wala, híba imamoti goríbo. Allar nobiye íbare cíkka de diyé Islamor. Wokto aile ekzone azan dibo, zattú Kuran beci asé, sahibul Kuran, íba imamoti goríbo. فنظروا. Toi ehón ítara imamoti goríbolla buli manúic uggúa no lage, tarattú tuar, hattú Kuran asé, Kuran beci asé sar, Allar nobi ziyán hoiyé yían. فلم يكن أحد أكثر قرآنا مني. Hádis rewayat goré de íba honnúa? Íba barbar kiyólla fusár gorí de, wakiya monot tákibolla buli ere. Íbar nam yad rakónor maze beci faida asé. Amru, ain, mim, re, waw, Amru ibne Salamata radiyallahu anhu. Hóde koum ókkole sar, hone imamoti gorí faribo de, hattú Kuran beci asé, tuaite tuaite, hóde faiyé de more. Hare? Amrure faiyé de. Amrure faiyé de íba beci Kuran wala. لما كنت أتلقى من الركبان. Hóde manúic ókkol aza goré de nobir loiyóre, hóde ítarattú fúnte fúnte, cíkite cíkite mottú Kuran beci zoma óiye. فقدموني بين أيديهم. Hóde more imam banaiyé ítara koume. وأنا ابن ست سنين. Yían hoibólla buli ere somot dua. Hóde mui 6 bosóijja fua. Tuáñra foribá né 6 bosóijja fuar fice nomaz? وأنا ابن ست سنين أو سبع سنين. Hóde añí 7 bosóijja fua, ya 6 bosóijja fua, añár koumor bútore tuai saiba de añár dóilla Kuran wala no fa, añáre añár koume imam banai diyé. Kuran foriya nai de no asé, kintu íbattú beci asé de yían loiyóre. فقدموني وكانت علي بردة كنت إذا سجدت تقلصت عني. Hóde mui 6 bosóijja, 7 bosóijja fua imamoti goríbolla more diyé, mottú ekkán finíbolla buli accíl de saddor horar kessú nai. Burda, ekkán saddor horar asé. إذا سجدت, híyan findiyóre mui sójidar maze gile, تقلصت عني. Sójida zettót maze de onorá saiyéne, onorár bazu findiyóre bazu tani zagói, duito hor mita, duito hor tani zagói, yáni zeddúr lama asé zeddúr no táke uor mikká, one enne tani hóde añí sójidar maze zaile yían hor taniyóre ficcá ói zagói. فقالت امرأة من الحي ألا تغطون عنا إسط قارئكم. Morot fuainde awwal hátaror maze nomaz forer, maiyafuainde fisor hátaror maze nomaz forer. Morot fuain sójida zai baade, maiyafuain sójida zade, zettót maze imam sójida giyé, manúic ókkol sójida giyé, óre maiyafuain ókkol fice asé, tará hoódde ki, tuáñrar imame sójida gile gaa deká za. Kiyá? Ó hor tan fore duwa, Tola gaa dehá za de. فاشتروا فقطعوا. Maincóre zettót maze en hoiyé, manúic zaiyóre hoor ekkán kiniyóre, فقطعوا لي قميصا, hóde añáre uggwá kamisor hoor diyé. فما فرحت بشيء فرحي بذلك القميص. Fuain suaindóre endilla ekkán hádiya dile, fuain suaindóre hádiya dile, hásatan fonná foré de ítarar eriya. Foranor zomanar maze honókkan dile murobbi ókkolor torfóttu yián beci kúci lage fera. Hóde zettót maze hoor kiniyóre uggwá kamis añáre diyé, hóde añáttu endilla kúci laiggé de, yar dilla kúci ar no fai. رواه البخاري. Ibá hádis kiyólla ainné de kitab wala? Fua íba nuwas foijjé de, ítar gaar maze zero sador beraiyé de matár maze. Kudda matá fori yíanolla ainné de hádis íba. Wakiyalla ainné de no, hádis ainné de íba, yíanolla buli. وقد روى البخاري أيضا عن سهل بن سعد قال: كان رجال يصلون مع النبي صلى الله عليه وسلم عاقدي أزرهم على أعناقهم كهيئة الصبيان، وقال للنساء: لا ترفعن رؤوسكن حتى يستوي الرجال جلوسا، وإنما قال ذلك مخافة أن يطلع النساء على عورات النساء. Endilla aró oinno oinno sáhaba ókkolor babote riwayotor maze aiccé de, ítara namaz ókkol foitté de serof, ítarar dhuá foijjonto, goddana foijjonto hoor táki de, uor mikká hoor nái. Toi e hotálla mosala yián kitab wala zikir goitté saádde, mani yiánor babote hítara decór maze endilla sole, udda matá honikka zodi hásatan, zetará ehón maincé buzedde, zetará duniyabi lainor maze fonná foijjé, ítara udda matá, zetará córiyotor maze lainor maze fonná foijjé, ítara gujja matá. Te eddur forok óiye yiánor maze de asé, endilla barabari ó, matamati ó, baze zagar maze de asé, endilla fazzat ó. Te ahéran zan hoitó saádde, إن هذه المسائل وأخف المسائل التي لا يعاقبنا الله عليها. Endilla udda matá nuwas foronor maze Allah subhanahu wa ta'alar torfóttu honó sáza dibo de héndilla nái riwayotor maze. لا يزيدنا أجرا أو ثوابا إن فعلناها. Yián ekkán endilla ham de, yián goilleyó honó sóab beci no óibo, ar no goilleyó honó tuáñlla guná nái. Tuáñr ektiyar hédduror ham, yián hédduror. Te hotálla in masail ókkol buzibálla buli ere beci de asé zorurot de. Yar baade hotá zikir gorí bida, في بدع ما بعد التسليم. Namazottu salam fironor baade ki bedat ókkol maincé goré. Toi الاستغفار جماعة على صوت واحد بعد التسليم من الصلاة بدعة. Namazor baade istigfar nobiye goijjé, goríbolla hoiyé de hádis corif maze asé. Baaz musolman ókkole ki goré? Imame salam fira montor fúañti fúañti ítara beggúne jamaat bañdiyóre ek awaze astagfirullah, astagfirullah beggúne fúañti hoibo. Astagfirullah hoón asé, kintu uggwá kaifiya banai félaiye de fúañti hoónor maze ba, zeén onora hójor maze labbaik foro. Labbaik morotfuain dhoóñr gorí zattara íba tattú fora fore. Labbaikore zodi garir maze 15 zon asé, 20 zon asé, 40 zon asé, beggúne zodi fúañti ek awaz loiyóre foro de óile, íba bedator surot ói zagói. Zattara íba te dóriba de, fúañti jamaat gorí fori no ba. Jamaat goríyore foitte honókkan ham, yíanor dolil lage. Abdullah bin Masudor zamanar maze hodún manúic ókkol ek mosjidor maze boiyóre gul gorí boi, uggwá murubbi boinne, íbaye hoó de, "Añí tuáñrare zikir cíkai, zikir cíko." Toi murubbi báiye hoó, "Alhamdulillah" hoó, uitará bekkún íbar fice fice "Alhamdulillah" fúañti hoó. Toi héndilla zettót maze zikir gorér, sahabi Abu Musa al-Ash'ari dekí. Íba dekíyore taajjub, hoó de, "Nobir zomanar maze to endilla goríyore zikir no gorá báiyo, no goríyo, itará uggwá torika loiyore zikir ke gorér?" Amir sábore duñr di, Amir honna? Abdullah bin Masud radiyallahu anhu, Kufar maze in wakiya. Kufar maze riya, dec yiánor maze, ziyánor maze gondogol soler yiánor maze. Abdullah bin Masudore hoiyé, hoó de, "Hailla endilla goródde dekíle more ekká mataite aicc." Saádde to dusara dinor maze tará gul gorí boi zikir íba cúru goijjé, bekkúne fúañti fúañti gum gum zikir gorá cúru, fúañti subhanallah, subhanallah hoór, alhamdulillah, alhamdulillah hoór, Allahu akbar, Allahu akbar takbir gorér. Abdullah bin, íba dekí mone duñr di íbare. Íba hóbor faiye mone tor duñr di hór finar maze duñrer. Duñriyóre aiyóre, tarár diyan gorí saiyóre. Hoó de tuáñra ki, "أوافقتم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم؟" Tuáñra Allar ebadotor maze, Allaré dhoronor maze nobir sáhabar uore giyó de niki tuáñra? Aijjó nobi kerim sallallahu alaihi wasallam hailla bina moijjé de, nobir bazu óite, nobir góror maze salon aile, deci din bekkún asé, tuáñra nobir dinoré ki bodoli felaiyó? Ettíran hamor maze ekkána gorí bodolí giyé, endilla ítarattú inkar aigiyé goi. Añárar hálotore faile ítara ki goittó hone óibo? Toi istigfar jamaatan, namazor baade istigfar nobiye goijjé, astagfirullah, astagfirullah, zen hádisor maze aibó. Lakin beggún tamam musolli ókkole fúañti awaz diyére, ek awaz loiyére astagfirullah hoón, yián bedat. Istigfar kullu wahidin fi nafsihi salasa. Zattar istigfar tete goríbo tin matta. Wa qawlihim ba'dal istigfar, ya arhamar rahimin, arhamna jama'atan. Aidan, ítarar decór maze ín goré dibo. Ítarar decór maze istigfar tin matta fúañti fúañti goríyore, ar ya arhamar rahimin, arhamna fúañti bekkúne hoibo. Zen añárar decór maze fúañti munajat goríbo, munajat no goré fúañti. Ete hoódde ek ek decór maze ek ek biyaram ókkol. Ítara fúañti istigfar goré, fúañti ya arhamar rahimin, arhamna endilla hoó, añára fúañti bekkúne miliyóre dua gorí. Ítarar yián eçe bedat, añárar yián oçe bedat. Accá. ووصل السنة بالفرض من غير فصل بينهما منهي عنه. Yián añárar uore. وصل السنة بالفرض. Añárar agor torika accíl de, forozottú salam fira mottor tíyaiyóre sunnot foron. Ibá añárar torika. Toi منهي عنه, hé torika héndilla salam fira mottor tíyaiyóre direct sunnot foron hádisor maze mana aiccé, Muslim Corifor hádis, فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا، قال: ألا نوصل صلاة بصلاة حتى نتكلم أو نخرج. Hoódde nomaz ekkán loiyóre arekkán loi lagai no dó, wosol no goijjó, bazai no dó, salam firai baade takallam, hotá hoó, hotár bútore tuáñr báiyor loi hoó, noóile zikir askar gorór, iín hotár bútore, أو تخرج, ar noóile neeliyóre foró. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sunnot foitto de, neeliyóre góror maze foitto de Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam. Allar nobir sunnot góror maze foitto de, mosjidor maze no foitto. Iín 10-15 bosór age óre Suffar maze mator doros dilam de eçe, uggwá manúic añári zargói de eçe hotá yián fúinniya. Sunnot mosjidot no foijjó, górot foijjó, hoóde ítara sunnot no foribálla mana goijjé. Ahér, awolorgán no fúne hotá, ahérirgán fúinne dibo. Sunnot no foribálla buli ere mana goijjé. Endilla añár hanor maze awaz accíl e mator. Yá awaz no aibálla buli ere hoói dibo, kiyólla golot maincé. Hotá awol ar de ahéri no fúni ere, toi hánna gosón hotá hodin ar zone fiçe uore tuli di fara. Sunnot foronnan afzol de góror maze. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé, لا تجعلوا بيوتكم قبورا. Hoóde tuáñrar górore koborostan no banaiyó. Mani, zeén koborostan maze nuwas fora nái, tuáñrar gór duarore endilla nuwas fora goríba saiyó. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foroz mosjidor maze foitto, forozor baade ar oinnogín góror maze foitto, sallallahu alaihi wasallam. Ín nobir torika. وظاهره النهي التحريم. Hoóde héndilla nomaz ekkán loiyóre arekkán bazaiyóre foron, tahrim. Te aijja só añárar baze ulama ókkolor kessú golotor zoriya masala hondilla boni zagói, yián masala añárar bútore endilla saf gorí dehá no zailé, añárar Turki báiyain hodún hózor maze aiyé dé. Turki, zeçé hózor maze Turki aiyé, eçé tuáñra saitó zaiyó. Ira imame salam dendá horíba felaiyé dé, banná hor mim aijjó duror maze no foóñse. Ítara hoçé? Fút gorí tíya giyé bekkún. Tirin diya tadrib, mudarrab. Héndilla jinis yián jom ói giyé goi. Manhiyun. Hádisor maze mana aiccé de ekkán ham, yiánor maze musolman illa fit ói giyé goi. Héndilla mozbut ói giyé yiánor maze. Allah subhanahu wa taala musolmanor hálotore sóhi gorouk. Héndilla baze decór maze, añárar decór maze, añárar bútore yó fatiya. Fatiya gore de maincé, fatiya ya. Yó fatiya aiccé hottú hoi fare na. Fatiyar mani óilde Alhamdu sura foron. Ze hono zaga maincé fatiya mizzi tin fatiya gore hoóde ítara, hono hana tana aniyóre, hoóde mizzi mata yián óibo, molo mata yián óibo, háfes mata yián óibo, fatiya goríbolla. Fatiya maze ki goríbo de? Alhamdu sura foriyóre fú dibo de. Ítarar decór maze ki gore de? وقراءة الفاتحة. Hoóde ítara, وظاهر النهي وقراءة الفاتحة زيادة في شرع النبي صلى الله عليه وسلم في عقب الصبح. Hoóde fozoror nuwasor baade fatiya fora foribó. Alhamdu sura. Óre nuwasor maze fatiya no fore, nuwasor baade fore. Musiba. Hoóde nuwasor baade zodi, fozoror nuwasor baade Alhamdu sura foille, زيادة في شرف النبي صلى الله عليه وسلم. Hoóde nobi alaihissalatu wassalamor cán boribo. Toi tuñí nobir cán boraila de bedat goriyóre. وقراءتها عقب الظهر والعصر والمغرب والعشاء. Hóde zodi zuhuror baade foró, asóror baade foró, mogoribor baade foró, ecáror baade foró, éilla foillé Abu Bokor, Umar, Usman, Alir hóde cán boçíbo. اعتقادا بأنهم, aró e maincór akida de tará éilla Fatiha íba foré. أنهم يحضرون غسل فاعل ذلك حين موته. Hóde manúic íba zettót maze more, íbare janazar gusól de, janazar gusól de de woktót maze hóde tará házir óre. Hon tará? Abu Bokor, Umar, Usman, Ali házir ó. أو سؤاله في القبر منكر من القول وزور. أو سؤاله في القبر. Hóde endilla e nuwasor baade sura íba foillé, Fatiha, Suratul Fatiha foillé, nuwasor baade bout zikiror hádis ókkol asé. Añí Abu Dawud, íba Sunan Abu Dawud anní eçé. Subhanallah, Imam Abu Dawud e hádisor maze hodún rewayat goijjé, ín foitte foitte zai ki na, tuáñr to hamor thaim uddí zaibo goi. Edún zikir asé. Héçe uggúa zikiror maze Suratul Fatiha foribálla hoiyé de nái. Lakin itará yián torika banai félaiye. Aró akida hoilla nocór goijjé, uggúa awam maincóre hoilé, "Ó bái, tui zuhuror baade, asóror baade, mogoribor baade zodi Fatiha goillé, tui moille de asé, toré gusól dibálla honnúa aibó? Abu Bokor ailé tolla cán, tor dile cán ar honnúa asé, tor gusól dibálla Abu Bokor aiccé." Hóde koboror maze, zettót maze toré sual goríbo, Munkar Nakir adde héçe Abu Bokor adde Umar aizaibo goi tolla. Kitab ola lekédde, منكر من القول وزور. منكر من القول وزور, hóde ín beci dhoóñr banawati hotá. وشرعا شرعه الشيطان الغرور. Hóde íba cóitanor coriyot, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor coriyot no. Zodiyo Kuran fora óileyo, Kuran foitte Muhammad sallallahu alaihi wasallamor coriyotor uore, torikar uore fora foribo. والأدهى وأمر, hóde yáttu baró aró beci adha, beci hótornak ar beci burai de, tita de, تدوير الأصابع اليد اليمنى مبسوطة على الرأس بعد التسليم. Yián de onorar uore foijjé. Hoi faijjé né yián? Allar uore tawakkul gorí hoi félai. وعلى الله توكلنا. تدوير أصابع اليد اليمنى. Hóde dendahor oñl. Dendahor oñl inore matár uore tuli diyére hóde guron. مع ما يقرؤونه, eçe oñl lari lariyére kessú foré, بدعة قبيحة. Íbar ebarot. Hóde yián beci bura bedat. وجمع رؤوس أصابع اليدين وجعلها على العينين بعد الصلاة مع ما يقرؤونه بدعة قبيحة. Hóde baaz musolman ókkole salam firar baade oñl fañsúare eilla joma goríyore ítara ki goré? Endilla sogór maze engori engori de. Hóde yián ekkán bedat. Arekkán bedat, وتقبيل أظافر الإبهامين ومسح العينين بها. أظافر الإبهامين, ibham hóde dui buijjó oñlor, oñl nokor maze suma diyore, sokor maze fusilon. Saiyó na manúic ókkol salam fire. Goré de musolman ókkole. تغفيل كبير وجهل خطير والسنة ترك كل ذلك. Hóde ín bekkún jahelote, gofolote ham, sunnot de ki kisimor ham ókkolore torok gorí felan, إذ لا دليل عليه البتة. Hóde albatta inor hono dolil nai héndilla ham inor. Endilla, وقراءتهم ثلاث آيات من أول سورة آل عمران فور عقب التسليم من صلاتي الصبح والمغرب لا نعلم أصلا من كتب السنة. Hóde baaz musolman ókkole imame fojor adde mogoribor namazottú salam firaile mottor surate Ale Imranor cúruttú tinnó ayat foron. لا أصل له في كتب السنة. Zedún hádisor kitab asé, e hádisor kitab ókkol inor hono asol nai. وكذا قراءتهم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلاتهم على النبي صلى الله عليه وسلم 100 بعد الصبح والمغرب مع ترك السلام عليه بصيغة اللهم صل عليه. Ayat íba foron, إن الله وملائكته ayat íba. Yá Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore salat adai goron, sirf endilla hoó na, اللهم صل عليه، اللهم صل عليه. 100 mottor fojoror baade. زاعما أن الله يقضي له 70 حاجة في الآخرة و30 في الدنيا. 100 mortoba zodi illa solli alaihi foille hoóde Allah ítalla buliyóre 70 gán hájot duniyar maze fura goribo, ar 30 gán akérator maze fura goribo. Dolil sára hotá. Mafi dolil. Dolil do, hatu dolil. Nu'minu bid dolil. Endilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "ما تركت شيئا يقربكم إلى الله إلا وقد أمرتكم به." Allar nobi hádisor maze hoiyé de, hoóde ze honó ekkán hame tuáñrare Allar mikká kurbot, Allar mikká hañsé loi za, hoóde yián añí tuáñrare dehá diyóre giyí goi. Allar nobi dehá diyé de ér bútore iín nái, iín nái, iín nái. Héndilla arekkán bedaat, المصافحة في أدبار الصلاة, iín ítarar decór maze beci gore. Salam firailé ónta estagfar, dua, durud, zikir azkar no goribo, ar zon loiyóre hát milaibolla dua di goribo. Zawa hazi ókkol saiyó né. Zawa hazi, tará Cáfi mazhabor maze. Salam firailé ónta, ibar tin sair zon falda dibo salam. Danda hottú, banda hottú. Bedaat. Héndilla, واجتماعهم بعد التسليم من الصبح على اللهم أجرني من النار سبعة بدعة. Hoóde héndilla ek kattha ói joma óiyore 10 fañs zon ók, ya musolli bekkún ók, fozoror numasor baade héndilla hoón, "اللهم أجرني من النار", hát matta hoón, hoóde bedaat. والسنة, sunnot de, e dua íba, zattar íba, tete háli ká foron. "اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار", hobar, hát bar zattar íba, tete sira sira foron. To hádisor maze aiccé, "فإنك إن مت من يومك ذلك كتب الله لك جوارا من النار." To ze niki Allattú dua íba maigge, fottí din beinna, hé dinor maze zodi moille, Allah subhanahu wa taala hítare duzokottún Allah ye najat di. Endilla hádis corif maze aiccé. ما يقال في أدبار الصلوات. Toi forozor baade añárattú ki hoó foré de? Hondilla hoitó de añára Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e zin niki hoiyé bedaat tin zikir goijjé de. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته استغفر ثلاثا. Allar nobi nomazottú hálas óile, insiraf mani nomazottú neli gile goi, tin matta istigfar goittó. Yani, "أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله" hoitó. Baade hoitó de, "اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام." أخرجه مسلم. Íba Muslim Corife rewayat goijjé de. Íba foittó. Ubar maze tin matta hoiyé, íbar maze matta zettór maze no hoó tóile hó matta tákibo de? Ek matta. Ubar maze tin matta hoiyé de, tin matta hoiyé de. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا فرغ من الصلاة قال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا راد لما قضيت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. متفق عليه. Foittó de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. La ilaha illallah, íbar maze ekkán hotá monot uiththé. Yián ekkán agore hoi, faidalla buliyóre. Baaz maincé zikir goré de, hádis corife illa aiccé, أفضل الذكر لا إله إلا الله. Íbar uore zikir ar nái, beci afdol. Kiyólla? Íba afdol de, íbare zodi la ilaha illallah, íbare zodi ek faldar maze de, la ilaha, íba afdol kiyólla beci eriyan dehái di tuáñrare. La ilaha illallah, íbare zodi ek faldar maze raké, faldar maze hoón tal, duiyan none, ar ekkanor maze zodi hát asman, hát zomin, hát asmanor maze zedún, hát zominor maze zedún Allar mohluk ókkol asé, ín beggún tuliyóre arek faldar de. La ilaha illallah diyé de falda yián bóri zaibói. Íba ettór jinis. La ilaha illallah. Toi baaz maincé íbare zikir goré de endilla, añí ek kitabor maze dekkí de. Hoóde 500 motta la ilaha, la ilaha, la ilaha hoiba. 400 motta illallah, illallah, illallah. Kalma uggwáre sire ere dubák gorí félaiye. La ilaha illallah hoó foré de ede, la ilaha, la ilaha. Honó uggwá manúic Zodi amdor sáte íbar húñc loiyóre la ilaha hoó, la ilaha hoó zodi mori zagói de óile, íba 300 mottá hoilé 300 mottá kafer ói giyói. Kiyá? Kiyá enkar loilo? La ilahar mane ki hoi faro né? La ilaha mane hono mabud nai, hono mabud nai, hono mabud nai, hono mabud nai hoddú. Hono mabud nai de bútore Allah yó, Allahr hujud inkar gorí félaiye. La ilaha illa hon mani illallah sára zodi la ilaha hoó serof, illallah sára zodi la ilaha hoó, yani hono mabud nai, hono mabud nai, hono mottá hoiyé de. Zeto cót mottá hoiyé, eto cót mottá iman giyé, Allah nai buli hoddé. Hétolla lofzó e duniyanore sire gorí no faribó. Fúañti, fúañti, la ilaha illallah, hono mabud nai, Allah ekzon mabud asé. Endilla ar uggwá hádisor maze, hádis corif maze aiccé de, عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنه أنه كان يقول دبر كل صلاة حين يسلم. Iín endilla sáf sáf gorí hádisor ebarot aiccé de, iín ar thélibolla, tawil wagaira goríbolla buli hono rasta nai. Añárar Rosul Abdullah ibne Zubair, há, hawari Rosulillah sallallahu alaihi wasallam. Endilla íbaye hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam يقول دبر كل صلاة حين يسلم. حين يسلم. يسلم mani salam firaiyar baade. Namazor maze salam firaiyar baade añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hoódde de, في كل صلاة، دبر كل صلاة. Hár forozor baade, salam firanor baade añárar Nobi hoódde de, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. دبر كل صلاة حين يسلم, salam firanor baade direct hoitó de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam. Añára salam firaiyóre kiyólla tíya zagói iín no foriyóre. Ar uggwá hádisor maze formadde, قال ابن الزبير رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يهلل بهن دبر كل صلاة. يهلل بهن دبر كل صلاة. Tahlil íba Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hár forozor baade adai goittó de alaihi salatu wassalam. وعن أبي هريرة. Ar uggwá hádisor maze aiccé de, Abu Huraira radiyallahu anhu, أمير المؤمنين في الحديث من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم hoódde, إن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا، فقراء المهاجرين، hijrot goijjé de Makkattú, gór duar, mal doulot, bou fuain, egana guccí, ficcá félai eriyóre, dinoré uor mikká tuliyóre, matár uore tuliyóre hijrot goijjé de muhajirin ókkol. Ze muhajirinor nam Allaye Kuranor maze loiyé de, والسابقون الأولون من المهاجرين. Ítarar bútore hodún fokir ókkol accíl, gorib. Mal doulot nái de, gór duar nái de, zaga zomin nái de, kéti hola nái de, héndilla masakin, fukara. Ítara Modinar maze nobir mosjidor dage ziyán suffa zaga accíl, yíanor maze tákito diya. فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ítara nobir hañsé aiyóre nobire hoódde, dorhást gorédde, ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم. ذهب أهل الدثور. Ítara gorib tuangor ókkolor bisar dedde. Dusur mani tuangor. Kiyór bisar? Añára e zamanar maze zodi gorib ókkolore honíkka elan gore, bazi ókkol, tuáñrattú tuangor ókkolor bisar ana foille ano. Dorhásto kiyór maze fori fon lage? Ítarar dorhásto kiyót fore soya? Hoódde, ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم. Hoódde tuangor zetará asé, ítara de بالدرجات العلى, ó jonnotor maze Allaye ala ala tobka ókkol raikké de ín hamai loi félar. والنعيم المقيم, ar de asé daimotor uore neyamot tákibo de jonnot hamai loi félar ítara. Tuangor ókkole, e zamanot tuangor ri. E zamanot tuangor. Gorib ókkole sakki de diyan sakki beci mozbut. Te ki goijjé de ítara tuangor ókkole? Hoódde, يصلون كما نصلي. Gorib ókkole ze nuwas foren fuan fuan, tuangor ókkole nuwas fore. E mumin endilla. Mumin tuangor ar de goribor halotor maze fuan fuan. Lekin añárar zamanar maze en tuwai saile tuangoror bútore yián no faiba. Illa masha Allah, beci hom. Tuangore nuwas hom fore. يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم. Gorif ókkole bisar dede nobire, ya Rasulallah, añára gorif ókkole zendilla namaz adai gorir, añára gorif ókkole zendilla ruza dórir, tuáñgor ókkole zendilla namaz fori fori ruza dóri dóri ki hamai féledde? درجات نعيم المقيم in hamai loi féler. ولهم فضل من أموال يحجون بها ويعتمرون ويتصدقون. Ya Rasulallah, añára fokir ókkol, miskin ókkol, añárattún kessú nai. Ítarattú mal asé, nuwásó forer, ruzaiyó dórer, baade ítara hái loiyóre, mal baiccé de ín loiyóre hój adde umra adai gorer. Kintu añárattú mal nai.